Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 10 mac, 2025, ruwaza Azu TV torfóttun añí amor hóboror surhí. ARSA r moti hámla Camp 1W. Hóboror kúlasa. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ye Rohingya koum ókkolore kotole am abar cúru gorér buli Rohingya kempottún zanaiyé. 33 kempor máze ARSA ye zaga loi abar kotole am héndilla dhaidhor, murubbi manúic, héndilla siniyar manúic, ekthibis manúic, hítarare kotole am goríbolla abar cúru gorédde buli Rohingya koume zanaiyé. Kutufalong 1W ttún uggúa Rohingya koumore odor bara zulum goijjé. Ze zulumor zoriya base ne no base héndilla goríyore hámla ókkol goijjé ARSA r 50 zoinna dhai ókkole. Ze hámla ba niki ARSA r 50 zoinna dhai goijjé, hámlar cikar óiye de Abu Bokkor Sidik, bafor nam Iman Husen, Camp 1W, Block C, Sub Block C16, Sub Mazi Iliyas, Head Mazi Ayatullah. ARSA ye endilla gorí honó hosúri sára Rohingya koum ókkolore abar kotole am cúru gorér buli yiáno dase kiliyar gorí aiyér. Kempor máze honó hoziya fosad no goríbo hoi, manúic madhal no goríbo hoi, héndilla Rohingyar murubbi ókkol loi dhoilla bodhoilla hókumotor manúic loi cúndor gorí egriment gorí kemp 33 kempor máze ARSA ye zaga loi abar Rohingya koum ókkolore kotole am cúru gorér buli yiáno dase kiliyar gorí dahá zar. Hámlar cikar óiye de bái híbar muk zubani onora fúni faribá. Tuáñre hone maijjé de? Alikin hoinne. Alikinor fuain hone hone sino né? Jubainna, Mabu Alom, Solim, Shaker, Masalam. Ítara hozon accíl? Tara te 20-50 zon accíl né? Toi ar unde añí no sini. Ar unde hodunor nam no zani de. Muk sina sini. Ze hámla ba niki Abu Bokkor Sidikor uore goijjé ibá dase ARSA r hái levelor komandar ókkole goijjé de yiánor muk zubaniyo onora fúni faijjó. Ek lomborot Abdussalam Zaker murubbi, Háfez Nozimullah, MD Zubair, Mabu Alom, Moloi Hamid, Shaker, MD Soleman, Háfez Ayas, Háfez Rahamatullah Camp 3. Ze Háfez Rahamatullah niki yiántu guzori giyé de thaimor máze ettefakor ARSA zindabad hoi espis diyé de híbaye dase házir asé. Ze hámla gorá báiye de íin óile bekkún ARSA r hái levelor komandar buli Rohingya koum ókkole saf goríyore zanaiyóre aiccé. Aziyar hóbor óile eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.